Damini dibata na sumurung siyan salu na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikramuna di bagasan Kristus Yesus. Magkuling mahali Tuhan nungaradi hami tumangin hatam. Amin. Damang dainang na hinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus hatani Tuhan na mamakulingi hita di bagasan pertikianon dienek mesen buku perjamita bidudua mamuka mesen ayat 10 masuk 1 ayat 23 hatani Tuhan rapta payuti hukma. Jadi marbias-bias rohapku midas salut ulaun akka na huangaluton dia sianganon. Ala ikon tadikonokku doi di jolma naro sian pudikku. Jela isi paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. Hape ibana doga betuan di salut ulaun akka na huangaluton mardongan hapistaran dia sianganon. Lao salpu do hape nang i. Dungi merbalik marohakku nang marpadilian nian mida salu ulaun akka na huangaluton dia sianganon. Ala huida sada jolma dibayad do nian na sahapistaran na. Parbinotuan na do hot hamalon na mangarado ti ulan na. Hape ikon tinggal honon na doi baik jabar ni jolma na sodung marhangaluton. Alin ya lugu sabing do hape nang i jala hinamago gudang. Ayahama na marparsaulion ni jolma sian sudi ulaun na. Do sian dodam ni rohana taringot tunahi nangaluton na dia sianganon. Ay ari-ari ibana marhangalutan saliling dingoluna. Jala mardongan hajepolon ulaun na. Nang borngin nai dang marahasonangan rohana. Alugu sabing do nangi. Ido sahatna. Huria ni Tuhan na hinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Tasuk kumaju manat tu bagasa ngoluta. Ahado nabui manotong di golutaon. Hamoraut tado, hapistarat tado, hagabeot tado, siadungat tado, molo tabahin sada ruji-ruji di bagasan parngoluon, dang adok kape namanotong. Holan holong ni debata na sumurungido na totong manotong di bagasan ngulu dia kajol mana porsea. Molo na adong di hasyanganon parsatoki na do saluhut nai. Jala nasa siadongan ni jol mana di hasyanganon parsatoki na do saluhut nai. Nang pe gudak kita jolma sisonarion dang marnaluja hita mangalului narikot di bagasan nguluta. Damang dainang di bagasa jamitaon tu masatakas-do dipakulingi si Salomo saluhutna akajol mana porsia. Jala
Dala di si Salomo mamakulingi hita dia pala partikyanon. Di siala na di ban ibana do sada ruji-ruji di bagasang oluna. Takas do di paboto si Salomo. Manang di pabotohon parjamitaw tu hita. Iya na adung di Portibion laosal pudo sudina. Ido ubahin pola di do ibana. Marbias-bias ngoluna. Manang marnalu ja ibana. Mangulahon akka narikot. Dang marnalu ja ibana. Mangulahon akka hangalutan di bagasan hasyanganon. Jala saluhna na nidapo di ibana. Ditikin ni nguluna. Tading sudina. Isi nama jalo. Dang ano na mo boto. Manang anak kon na. Manang nang anak kon na. Alay amang inang. Dada na nang dohonon di perjamitaw tu hita. Nang rikot maulaulaon. Dada na nang dohonon di jamitaw tu hita. Gabi hulang na murup pita. Gabi malas sita. Tetapi firman ini mau mengingatkan kita. Selaku orang-orang yang percaya di dalam kehidupan. Mari bekerja sebagaimana mestinya. Tetapi jangan karena engkau melakukan sebuah pekerjaan. Engkau menghalalkan segala cara. Engkau sampai berdosa. Padahal apa yang engkau kerjakan ini nantinya engkau tinggalkan. Artinya mari kita bekerja. Mari kita melakukan segala sesuatu sesuai dengan porsi yang seharusnya. Unang sape marlau dosa hita. Disiala na mangalului akasi humisik na di Portibion. Alana tading do sudi langi. Hurian na nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Bisuk na siya tu haddo dipake parjamitao dalan na mamakulingi hita. Dung dilehod debata hobar tu pangiduan ni ibana bisuk. Asa tumar bisuk ibana mangarimangi saluh na kaparngoluano sonay dokon di buku di raja-rajai. Laos dipatuduh si Salomo do bisuk nai mangajari ganuk jolma. Termasuk mengajari hita dia pala partikyan. Ani ini manginang hobar tu ojah nasa tu hita tak kasih dokon bisuk nasian gicang. Ahado nanaing rimangata marhite hite jamita nasa tu hita dia pala partikenon. Parjolo sahali nanaing dohonon na tu hita paketikim mangulahon lomoni rohani Tuhan. Saulat nai. Molo nungamia bisuk ni debata di bagasang ulutta. Iko taboto mamamake tikita. Mangulalomo ni rohani debata. Dada behita paket tikit taon mangulahon holang mangalului akan nariko sabing di bagasan parngoluan. Unang sampai habis ngolutta. Unang sampai habis tikita. Holang mangalului si humisik. Gabe lupa hita madok mau lihat itu debata. Gabe lupa hita mamuji debata. Gabe lupa hita mangulalomo ni rohani debata. Molo nunga bisuk ni debata nang miat di bagasa ngolutta, kita harus sampai kepada sebuah kesadaran bahwa suatu saat dunia ini akan kutinggalkan. Karena dunia ini akan kutinggalkan, maka selaku aku masih ada di dunia ini, aku harus mempergunakan segala hidupku untuk melakukan kehendak Tuhan. Hal ini manginang. Ikut tabuto do mamaketi kita mangulalomo ni rohani di bata. Songone dokko di si Salomo dia 20 sadai. Ala huida sada jolma di bahid donian na sa pistaranna
parbinotuan na do hamaloon na mga radu tiulon na. Hape ko tinggal honon na do. Di bahajab ni jolma naso dung marhangaluton alani. Alugu sa bingdo hape nang jala hinama guda. Nah, di bani masih sa lomo manang parjam itu sada tudus-tudus mulutumpe tapak hapis tarata parbinotuata majamoton nasa nadong dihita ala sa pedi ke bujamotonota marumur 10 tahun debu jamotonota sudina. Nah jelas buat jamotonotai salili kita mangulu ale dung ta tinggal hasianganon tang bube jamotonotai lapatan na nasa natalului nasa nadong di Portibion tidak bisa itu menjadi jaminan kepada kita untuk memberikan kedamaian kepada kita. Segala sesuatu yang ada di dunia ini tidak akan bisa kita bawa ke liang kubur. Itu hanya di dunia ini. Jadi napa dua honan yang dohonon na tuhi tagad marsada-sada. Alana nasa na adong di Portibion songon alugu sa bindo berarti na nang luluata dang na di Portibio be. Jadi hatan di Tuhanon mengajar kita tu masa takas. Karena yang di dunia ini akan seperti angin berlalu, manang di bahasa Indonesia jelas di sana dikatakan, dengan demikian aku mulai putus asa terhadap segala usaha yang kulakukan dengan jerih payah di bawah matahari. Dia 21 di Komisi Sono. Sebab kalau ada orang berlelah-lelah dengan hikmat, pengetahuan dan kecakapan, maka ia harus meninggalkan bahagianya kepada orang yang tidak berlelah untuk itu. Ini pun kesia-siaan. Jadi amanginang napadua neneng dohonon natu hita alana sudi nang donadong di Portibio ketinggal nota. Berarti nata hari koton molon nunga marbisuk kita. Natari koto di bagasang olutta ima mangaluli harajab di debata. Ido bahado Tuhan Yesus Kristus di bagasa buku Matius onom ayat 30 lului hamuna maha harajam ni dibata doho hasitongan na dungi tabaon nama akaodeng di bagasa ngolupuna alay na jut taulah di bagasa ngolutta talului ma akaodeng di bagasa ngolutta baru petalului harajam ni dibata. Ido bahe gudang di bagasan parngolo si sonarion molulung mamora ibana baru pe ibana rotu gereja termanubang mon gabi donatur mon gabi ima tarida motoru sondung mamora sadietong ibana do molulung asongoni nga gabi bui gabi partohap ibana di harajuni di bata gudang do songoni amanginang alai anggonung nga bisuk na siya debata na mangajari ngolutta dang adong be roha si songoni. Na parpudis sahali siyan hata ni Tuhanon na nang dohonon na tuhi tagaduk marsada-sada. Di bagasan ayat 20 di bahasa Indonesia hamijahon seluruh hidupnya penuh kesedihan dan pekerjaan penuh kesusahan hati. Bahkan pada malam hari hatinya tidak tentram. Ini pun sia-sia. Nomor 8. Gudang dujul masonari. Alana sulamar bisuk ibana holang na marsa di bagasang uluna. Jela molo tumpe holang na marsa kita di bagasang uluta. Ana data dapot. Tanga dong parsahiton. Stroke. Mulu nga stroke ba stop bahkan itu yang namang inangkan. Nah napatuloy no pengotok kita. Marsak benang pola perlu. Mulu nga tapaki bisuk dasir debata. Bisuk dasir debata mengajar kita pasonak koroha hobar tulo monirohan di debata. Unang peda tadoko namang inang di bagasang ngoluon amat tahi ko pasonako kita. Inatay pasonako kita, anak ko tay ko pasonako kita.
yang bisa memberikan ketentraman dan kedamaian kepada setiap orang yang percaya, bukan faktor luar, bukan orang lain, tetapi ketika dia sudah hidup di dalam Tuhan. Yang bisa memberikan kedamaian itu adalah hanya Tuhan semata. Kalau kita sudah bersandar sepenuhnya kepada Tuhan dan hikmat Tuhan sudah memerintah dalam hati kita, maka di sanalah kedamaian. Kalau sudah kita dapatkan kedamaian, maka hidup yang sementara ini tidak menjadikan kita lari dari kebenaran. Tetapi hidup yang sementara menjadikan kita untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang berkenan kepada Allah. Amin martanya kita. Debata jahuba debata amanami nungatung taruli hami sian hatam dia pala partikianon. Ajari matutu hamile Tuhan asa mamakke partikian nami mangulalomo ni roham. Asa bisuk na siya koi mangaraja roho do pikiran nami asa marhite-hite ulaw kami aka ulaw na dinggan hobar tulomo ni roham. Molihat Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Horas madihita, shalom, salam sehat.